Перший правдивий інтернетовий лемківський голос твоїх ожив. Lem FM. Tepер słuchajcie piśnia z wielkim ukłonem dla pana Petra Murianki. Śpiwanka. Było, jakim był zawodą. Za pieniędzim kupił, bez pieniędzy prodał. Za pieniędzim kupił, bez pieniędzy prodał. Zasianą, to był jem sypaną, a tu koło zbrucza, bida mi dokuczać. A tu koło zbrucza, bida mi dokuczać. Pamiętam czasu, jakim ił kobasu. Tulem do kiermesu, tyrwu i kulesu. Tulem do kiermesu, tyrwu i kulesu. Zachodu studii, witer od południa. Był tam pered nowok od sicnia do grudnia. Był tam pered nowok od sicnia do grudnia. Dziękujemy bardzo. Mirek Bogoń, Piotrek Krygowski, perkusja Krzysiek Mika, Jarek Gawor, Marek Komorowski, Bartek Wilczek, Mirek Dziupiena, Dolarowy bracia. Kłaniamy się nisko, dziękujemy. Dolarowy bracia, wielkie brawa!